Welcome back. If you just dey join us, this na the Good Morning Naija show. I wan enter one very interesting segment this morning. Interesting because of the topic. This topic don cause fight for on top social media well well. People don get misinterpretation of wetin e dey about. But no be even that matter I wan enter this morning. Dem like to dey call dem say feminists, but no be today. Women wey be say dem dey fight for equality for society. E don tey wey be say dem don begin dey call dem name. Dem don call dem bra burners. Over time, dem don tell dem, dem don call dem man haters because people no really understand wetin that movement dey about. But that one na story for another day. But part of wetin dey affect that story na wetin we wan talk, and na gender gap. Na that gender gap, na im don bring rise to this issue of, you know, feminism say, feminism no say. As e dey now for our country, Nigeria dey among the position wey we dey na like 118 out of 142 countries. Just dey check to confirm that figure in terms of gender gap. So you don see where we don dey very, very low. Women, you know, no too dey for where dem suppose dey. Even when dem dey for where dem suppose dey, financial gap dey for that area. Person go look person say, "No be CEO she be, shebi na manager she be." If you check wetin she dey earn with another male manager, no be the same thing. You go enter company wey be say if you count the number of women wey dey the company, e no reach pass as the men dey. Even when you see say women even dey pass men, check the salary scale, difference dey there, governance, so many areas. And to talk about that matter today, we get Comrade Bose Joseph Adegoke. She be convener, global coordinator, Lagos Made Women Organization. And wetin we wan talk now be say gender gap, the effects. Oyibo go call am say e dey really detrimental to the growth of the country and economy. Now they shout say we no dey move, we no dey move. We no dey move, we no dey move. No be say, no be only just on top government policy, say government policy no say. If women input no dey inside, which way you dey go? Madam, thank you so much. Thank you, my sister. Join us for the show this morning. Good morning. Make we really make people understand this gender gap matter. Describe am to us. Which areas this thing dey exist? Ah, e dey exist since dem born us o. You know say as dem born us finish, dem go say na girls go dey work for kitchen, boys go dey, you know, wash car. And na all of us go ride car for future. So na from as dem born us, we come reach school, dem go say, dem go collect, dem go say, okay, na man go be class captain, the lady go be assistant. So we come dey drive that thing, say when dem born me woman, so why I no go fit fly? Why I no go fit soar? So the thing just dey go like that, dey go like that, reach all this workplace wey you talk so. Na so e be everywhere, even in politics. Like say dem give us one ticket, dem say dem do us one favor. And if the woman reach there, she go begin dey mind herself, say, "Ah, dem just help me here o." We never get that level of confidence. So e come dey reach all these financial aspects, say, oh, discrepancy dey dey as we dey collect money, different areas of life, for workplace, even for many places. E be like say na only woman dey suffer the thing most. The thing dey all over the world. Na very key point you talk there, especially when you talk where you say, you know, there's a give person one ticket, e be like say dem dey do you favor. Meaning say when important issues don come up, you go dey fear to talk. Your mind go say, "Abeg, this one wey be say I manage reach for here, make no come be like say I no come get respect. Make I close my mouth, make the men dem run things." Now we understand say for society, people don already misinterpret this matter a lot. When we say when woman open her mouth to talk about her right or about say she also deserve the accolade wey this man dey get, e get the kind eye wey people take dey look them. Ever since wey this talk don start, you feel say any difference don happen ever since e begin? Abi we still dey where we dey? Wetin dey fuel this whole issue about gender gap? The thing wey me I know be say the Lagos wey I know well and Nigeria by extension, you know say if Lagos do anything, Nigeria na im do am. True that. For Lagos, so this Lagos wey we dey since the day of democracy, I'm talking of 99 back, the place of women for Lagos, e no dey underestimated o. Even now, the exco wey sit, out of the 30 something of them, 12 of them na women. And we come get them for all agencies like that. So, as I say, like, my organization na Lagos Made Women. We get our swag for Lagos. We come say we go give back to Lagos. Come dey make us dey put that voice, say e never do. Women more, more women. We want this, we want that, we want love. Even before dem do all this rape saga, we don tell them say this thing e don pass o. Before lockdown come scatter everything. Scatter everything. We tell them say this thing don pass o. We no be material to keep. We no be object to come and add value, color to your rally. We are value adding women. We get voice. So we get voice. Wetin dey worry So the thing wey come dey worry me be say this House of Assembly wey we get, out of the 40, na only three of them be women. The thing pain me because in the past, we don dey look that speaker thing for eye, say, because we don get deputy by default, you know, Tejuosho, Honorable Tejuosho dey there briefly. So as the thing come be now, only three women come dey there. The thing just be like say we just dance backward. Wetin you think say dey cause this one? Shey na because say women wey qualify no dey, Abi na just deliberate effort to ensure say we no get more women into the system? Because you know say as we dey shout say make women dey, make women dey, na one thing to ensure say women wey qualify, wey know the work, go fit fill that position. Wetin be the problem? My sister, I thank you. You know say as we dey now, the thing wey we do for organization, we say you are more than a woman. You know say all of us go say, "Ah, my pikin, my husband, my this, my that." All the time wey you suppose don dey network yourself to the position of leadership, we go dey nurse our husband. And na as we nurse them, na im that bone dey strong. Na im dey take finish us for politics. So now as we dey talk am say, as you dey nurse your husband, dey nurse yourself. As you dey nurse your children, dey nurse yourself. So we always come out late. Na the thing wey dey finish us, we dey come out late. So na the few of us wey just quick open eye, may I use that word in quote, wey quick open eye say, "I wan become politician." That's why we dey feel for top. But as e be now, say na us dey do rally. If you go rally, na us go full there. Na we dey sing, na we dey add colour, na we dey vote pass. No, so na im come dey give us this financial problem, because the places wey we suppose dey take decision, bam, private sector dem dey do well. But if you see one chairman or chairperson wey be woman, you go come see man go full everywhere. No be say succession plan dey, say as she dey go, another woman dey follow. We no get that thing, because even we women, we dey fear ourselves. So if I help her now, na him she go know, because most times than not, we have to, more than ever, bend back. Bend our backs. Yes, you know, we have to bend backwards. And the reason is not far-fetched. An average Nigerian African guy, man sees you as a second person to him. And they take the holy book, they take and they cement and say, "Na so they talk am for holy book, say make you follow." But na help meet dem call us. So an average woman wey get ambition, even as dem born am, say, "I wan be somebody in life." As many things begin unfold, you find yourself in bad relationships. You find yourself say, maybe whether you born one pikin, come get one kind disease. The thing wey two of you suppose dey nurse. Na only one person go carry am for. Na after the man don become better person, go come say him get pikin wey get autism, him get pikin wey get. But na you go live with that thing. The better part of your life is spent nurturing other people. You know say person just dey listen to us and they go dey talk say all these women matter. Wetin happen? Men wey dey do and they no dey try. Just help us understand the importance of to put women where dem suppose dey. Help us understand the impact wey the thing dey get for economy. Abi na just to say make we just put woman so that balance go dey. Wetin be the benefit? My sister, this lockdown, na you know say na woman get Lagos. Na woman get the world. Some men that day wey that thing start, dem no hold shish for their pocket. For 3 months, woman dey feed im husband. Every hour wey person fit feed man, dey feed im children, dey feed the society. So wetin dem want make we take convince them again say we fit? Without portfolio, some women become nurse. Some men get this thing, they no fit go. They go say, "I no wan go." Now the wife, she risk her life, dey nurse the husband for house. So we are ready. We have always, that thing dey inside us. Not just the financial aspect. We are caregivers. So if dem give us position to handle money, if dem give us the right opportunity, we go do am well. That one sure. No going back on it. E get very important point wey you just mentioned here. And this na issue wey dey come up every now and again about development matter. Dem go say, yes, we dey look for qualified women. You know say men don argue say, yeah, no be just to put women on top. Qualified women dey. When you look the women side, like wetin you also don talk, woman get plenty burden for on top body. Na she dey run family. Forget whether she dey go office, she no dey go office. Children sef dey there. Time wey be say she go take, you know, to develop herself. Before you know wetin dey happen, e don already go. Na only some wey be say na dem dey push extra to make themselves, make them grow. But make we understand. E mean say for woman to step into that place on her own, she go need to tear eye, she go need to make sacrifices. Make we understand. You wan tell me say, you know, development for women no fit come if women no make sacrifices? Abi you fit say something we say we fit blend together and still soar? Na talk, you go blend am, but first you must know what you want in life. But e easy? Some women just from dem born dem believe say na only to just go husband house, and that thing dey pepper me for mind. Because na as there you sit, e go go bring better person say, "See as you be after three, four children." Please, women, please, I beg you, know it today that you are not born for the thing you think you are. You are born for a purpose in life. Even if you no too go school, you still get that ability to hold forth. If you can hold your family, you can hold a nation. A woman can do a lot beyond what even she. You see woman dey look pot of soup, na one meat dey there, and everybody go chop. You no go hear noise. You see woman, as she sit down there, e dey get belle pain as e dey see her monthly visitor. E still dey tell her husband say, "No worry, today go dey good." Today, so we are selfless. That is the only thing you need as a woman to take you to any level. Selflessness. As you dey for house, you reach office, people see say this woman dey caring, no, na mama, she no too open eye, no dey drag with men. Dem go give you your position with time. Na true. The only thing na the qualification wey me I know, wey any woman need to reach top, even the people wey dey power, dem bow. We see, we stoop to conquer. When we stoop to conquer, it does not mean that we will not rise. But one woman don also reach there. Make we talk about how she go also let her voice know. Because no be only to just put woman there. Na for her to enter that place, make difference. And a very key matter wey you talk, when we say, when woman don reach that top or reach certain table where she dey, she come look left, look right, she say, "Na only her dey there." Or women dem no plenty. She go come begin dey wetin oyibo dey call say soft pedal. So dem no go look am as person wey be say na Margaret rebel. Thatcher. Exactly. So how woman suppose thrive when dem don even manage reach that area? How she go fit open door for the next woman to Na mentoring. Na mentoring. You must mentor other women. You know, we go, you know, as I dey now, even as I reach here now, my oga don call, one of my oga wey be special adviser for Alausa don call me this morning. They understand that we need to network. We let them know that you must leave a legacy on this seat. And by the grace of God, the women in power in Lagos State and by extension, Nigeria are not as mean. It's just for you to put your act together and get mentor. That is the only thing you mentor. Even if the closest person to you as a woman in the boardroom of power is the secretary or even the tea server, you must mentor her. Let her aspire. You know say na tea she dey serve. She don say after everything I go go. Let her know, my sister, you can be this. Before I leave here, I can make you a secretary. I can promote you from being a tea server to a secretary. So when you mentor, like I said, we have fears because a lot of women are like, "I don't want her near me because I don't want her to be." That is the only bane. I told you, the first thing we need is selflessness. Our only bane, our albatross, is the fact that we're always scared of each other. We don't want to help each other because we feel that we should occupy space alone, which is not going to work. So, for any woman in power, the ultimate is for us to mentor, to encourage others to come as close as they can to you. That is it. There's no other way. And by doing that, you're building a chain, you're in a value chain, you're developing a human capital, you're leaving a legacy. So it's not just going to be, this person was chairperson of so, so and so bank, and then she leaves, and then maybe for another 25 years. I, as an advocate of women in good places, I'm soliciting for a first female governor in Lagos State in 2023. We're not just talking, we're walking the walk. We are letting them understand that, okay, just let us just try. At least there's no harm in trying. We've had deputy governors serially. Well, we've not had a speaker, but Oyo State has had a female speaker. So in the Southwest, we're not doing badly. From the days of our father, the places of women in society has always been that of support. But now we want to be seen a little bit. People can actually, okay, she's there, she's helping, she's not just in the kitchen, she's there. You can see our First Lady, how very, very active she is. So we've gone beyond it. Even the women in PUDA, they can be very active. Clearly. They can. Clearly. Thank you very much. A very, you know, interesting conversation we say we don get this morning. And why we dey also push, say make women also push themselves. E get government wey be say dem don also go one extra step. If you look Rwanda, just to put in this before we close this segment, e get wey be say government talk say about this percentage of women must enter so, so, so position. 50%. When they enter, tell the government say we no see the women wey dey qualified. Now the man say leave those positions open until you find those women to enter. And government no just sit there. Wetin dem come talk be say instead of setting women to dey close work by 5 o'clock, dem leave them make dem dey close work around 2. Make dem go do the course wey go allow them, wey go qualify them Enter that position. to feel. So person, government sef must dey very deliberate, must dey very intentional if you really want make women enter. No be just to put am for ordinary mouth. You must make room, make way, so that women wey be say dey even in, you know, wey dey under employment right now go fit get time from family to earn that degree wey go qualify them or experience to enter where dem suppose dey. Thank you very much. Na Comrade Bose Joseph Adegoke, convener, global coordinator, Lagos Made Women Organization. Thank you very much for your contribution. God bless.